Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida, nanga iwe Kapernaumu ukuganiza kuti wapambana ena onsewa, nawenso uli ndi tsoka. Mawu amphamvu kwambiri. Amati kugwa m'manja mwa chauta ndi chinthu choopsa. Aheberi 10:31. Kodi inu ndine muzochitika zathu zikutibweretsera madalitso kapena tili ndi tsoka? Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri la Mulungu wa 15 pa chaka. Tsikunso la lero mwapadera timalemekeza amayi athu aku Carmel, Our Lady of Mount Carmel. Ndi chaka cha Mayi Mariya ku Carmel timamvetsanso bwino tanthauzo la ena amafunsa nkhani ya scapula. Scapula ndi chani? Imatanthauza chani? Nanga nchifukwa chani tikuyenera tizivala scapula? Kumapeto kwa ulaliki wa tsiku la lero tikambako nkhani yokhudza scapula poyigwirizanitsa ndi chaka cha Amayi Mariya oonekera ku Carmel. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 7 ndi meya 1 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Ethan Manda, a Catholic Men Association, chokela ku Maria Mthandizi Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimu yathu ya tsiku la lero chilimbi chake tonse tikubwekera ponena kuti mzinda umene Mulungu wathu adaukhazikitsa mpaka muyaya. Tikakhala pamaso pa Mulungu amatikhazikitsa mpaka muyaya, monga adachitira ndi mzinda wake wa Ziyoni, mzinda oyera. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera, mutu wa 11 ndime ya 20 kulekeza 24. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu oyamba, mawu ambuku la profeti Yesaya. Pamene Ahazi mwana wa Yotamu, mdzukulu wa Uziya, anali mfumu ya ku Yuda, Rezini mfumu ya ku Siriya, ndiponso Peka mwana wa Remaliya mfumu ya ku Israeli adadza ku Yerusalemu kuti azatire nkhondo mzindawo, koma sadaugonjetse. Banja lachifumu la ku Yuda litamva kuti dziko la Siriya lagwirizana ndi la Efereimu, mfumu pamodzi ndi anthu ake omwe adanjenjemera, monga mmene mitengo ya m'nkhalango imagwedezekera ndi mphepo. Tsono chauta adauza Yesaya kuti, tenga mwana wako Seali Yusubu, mupite mukakumane ndi Ahazi kumapeto kwa ngalande ya madzi yochokera ku dziwe la kumtunda, pa msewu waukulu wopita ku munda wa mmisiri woyeresa nsalu. Ukamuuze kuti achenjere, akhale phe, asaope, ndipo mtima wake usafoke chifukwa cha ukali woopsa wa Rezini ndi dziko lake la Siriya, ndiponso wa Peka mwana wa Remaliya. Amenewa ali ngati zofuka moto. Mfumu ya ku Siriya ndi mfumu ya ku Efereimu apangana kuti akuchiteni choyipa. Akunena kuti tiyeni tikambirane ndi dziko la Yuda, tikaliopse, tikaligonjetse kuti likhale lathu, ndipo tikalonge mfumu mwana wa Tabele kumeneko. Komabe zimene akunena Ambuye chauta ndi izi, akuti zimenezo sizidzatheka, sizidzachitika konse. Paja dziko la Siriya limagonera pa likulu lake Damasiko, ndipo Damasiko amagonera pa mfumu yake Rezini. Kunena za Efereimu, zisanapite zaka 65 adzawonongedwa kotheratu,
sadzakhalanso mtundu wa anthu. Dziko la Efereimu limagonera pa likulu lake Samariya, ndipo Samariya amagonera pa mfumu yake Peka. Mukapanda kulimbika ndi chikhulupiriro chanu, ndithu simudzalimba konse. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adayamba kuidzudzula midzi imene adayichitira zamphamvu zochuluka. Adayidzudzula chifukwa anthu ake anali osatembenuka mtima. Adati, uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida, chifukwa zamphamvu zimene zidachitika mwa inu achikhala zidachitikira ku Tiro ndi ku Sidoni, bwezi anthu ake atavala kale ziguduli nkudzitsira phulusa, kuonetsa kuti atembenukadi mtima. Koma ndikunenetsa kuti pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Tiro ndi Sidoni koposa polanga inu. Ndipo iwe Kaperenawo, kodi ukuyesa kuti adzakukweza mpaka kumwamba? Iyayi, adzakutsitsa mpaka kumalo anthu akufa. Chifukwa zamphamvu zimene zidachitika mwa iwe achikhala zidachitikira m'Sodomu, bwezi mzindawo ukadalipo mpaka lero. Koma ndikunenetsa kuti pa tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga Sodomu koposa polanga iwe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Uli ndi tsoka iwe Korazini, uli ndi tsoka iwe Betsaida. Kodi iwe nanga Kaperenawo ukuganiza kuti adzakukweza mpaka mwamba? Iyayi, adzakutsitsa mpaka kumalo anthu akufa. Mawawa ndi chidzudzulo chimene chikupita kwa inu ndi ine, makamaka chifukwa cha mkhalidwe wathu osafuna kuyamika pa zazikulu zimene tidalandira, pa chifundo chimene Mulungu adationetsa, pa madalitso amene adatitsitsira. In a nutshell, brothers and sisters, today's liturgy of the Word is reminding us of the responsibility that comes with privilege. Kuti zabwino zimene Mulungu adatipatsa zimabwera ndi udindo wake. Poyamba tsiku la lero pamene maepiskopi athu akukumana kusalima kuchita msonkhano wa maiko a Malawi, Zambia ndi Zimbabwe, tapempherere kuti zonse ziyende bwino. Makamaka zokambirana zakumeneko mfundo zimene zibwere zikhale zotukula miyoyo ya anthu a m'maiko atatu amenewa, pajatu maepiskopi ndi abusa akulu pakati pathu. Uli ndi tsoka iwe Korazini, iwe Betsaida, iwe Kaperenawo. Ndimaganiza kuti tsiku la lero aliyense achotse mayina a mizinda imeneyi ndipo ayikepo dzina lake. Funso nkumata abale, nchifukwa chani Yesu akuidzudzula mizinda imeneyi? Akuidzudzula chifukwa tikawerenga malemba oyera timamva kuti iyi ndi mizinda imene Yesu adachita zamphamvu zozizwitsa. Ngakhale sizidalembedwe m'malemba oyera kuti zozizwitsa zake ndi ziti, komatu paja Yohana amatichenjeza tikawerenga Yohane 20 ndime ya 21, 22, 23 kunena kuti si zonse zimene zidachitika zamphamvu zimene zidalembedwa m'malemba oyera. Choncho pamene Ambuye Yesu akunena kuti mwa iwe mudachitikira zazikulu, Ambuye Yesu adawaona maso ndi maso. Ambuye Yesu adachita ma miracles osiyanasiyana pakati pawo, koma sadamkhulupirire. They took things for granted. Ndakunena kuti zazikulu zimene zikadachitikira iwe, zozizwitsa zimene zikadachitikira iwe, achikhala zidachitikira mizinda ina yakale, Sodomu ndi Gomora bwezi akadalipo. Achikhala zidachitikira ku Tiro ndi ku Sidoni kumene kunali anthu ouma mtima, bwezi anthu ake atatembenuka mtima. Ambuye Yesu lero akufuna kuti pamene inu ndi ine Mulungu atikomera mtima. Ena amati pamene Mulungu atikondera, ayi Mulungu samakondera, ayi Mulungu amangokonda. Chifukwa tikati kukondera ndiye kuti wapweteka ena, koma Mulungu amangokonda. Pamene Mulungu atikonda amafuna kuti tsopano tiseze udindo wa madalitso amene talandira. We have a duty of accepting the message, the blessings and whatever zimene Mulungu atipatsa chifukwa cha chikondi chake chosasimbika. Kodi kunena kuti kuvomera mawu ake ndiko kutani? Uku ndiko kunena zoona posatengera kuti akukamba zoona zondani kapena amene akuzichita zoona zondani.
ambiri timavomereza choona pokhapokha chayankhulidwa ndi munthu wa mtundu wathu. Akamankhula choona uyo timanena kuti akutibowa, akamankhula choona achipanicho cha ndale timanena kuti akukondera, akamadzudzula mpingowo timanena kuti akulimbana ndi boma, akamankhula awo timanena kuti ayipoti akuyankhula zimene zichifoti ali mboma. Ngati akuyankhula zoona ndi regardless pamene waima, choona chidzakhala choona, choona chidzatipatsa ufulu, choona chidzatipatsa mtendere. Munthu amene akulandira Yesu Khristu ndi munthu amene avomere choona mmene chilili, regardless of who is saying choonacho. Ambiri ndife anthu osimbwa ngati Chorazini, ambiri ndife anthu oyerekedwa ngati Betsaida. Kodi kuvomereza choona chimene Ambuye Yesu akuchipereka, kumvomereza Ambuye Yesu pakati pathu, kusatenga zinthu for granted pakati pathu ndiye kutani? Ndiye kumakhululukirana, chifukwa tonsefe ndife zipatso zokhululukidwa. Palibe ndi pakati pathu ndi mmodzi yemwe amene angaime nkunena kuti tsiku limatha asadanchimwire nzake, asadanchimwire bwenzi lake, asadanchimwire mbuye wake, asadauchimwire mpingo wake, asadanchimwire mulungu wake. But day by day Ambuye amatipatsanso mpata onena kuti tiyambe mwatsopano. Ngati sitimagwiritsa ntchito mipata imene, lero akuti tili ndi tsoka monga mizinda imene ikunenedwa, monga Chorazini, monga Betsaida, monga Kaperenawo. Kodi kunena kuti ndikumvomera Ambuye posakhala ngati mizinda imene idankana ndiko kutani? Ndiye kuchita monga amachitira Zakeyo, the Zacchaeus way. Zakeyo tu ankafunitsitsa ngakhale anthu amamuona kuti ndochimwa ndolephera, ankafunitsitsa atamuona Yesu, ankafunitsitsa atatembenuka, anali ndi njala yofuna kumachita kufuna kwa Mulungu. Ndiye chimene adachita ndi chani? Chayambirira Zakeyo adazindikira vuto lake, ndine wamfupi sindingathe kumuona Yesu, ndi adakakwera mu mtengo. Munthu amene akuvomereza kuti Yesu sindikunkana ngati Betsaida, Chorazini kapena Kaperenawo, ndi munthu amene poyamba amavomereza mavuto ake ndi kumampempha Ambuye kuti achitepo kanthu. Zakeyo sadadikire wina kuti amuuze kuti ndiwe wamfupi. Ayi, inu ndine tiziti tikakhala mutu wathu kumawikako m'manja, nkumadzimvera chisoni, pena nkudzaomba m'manja moja kuti phu, nkuyamba kudziweruza, nkuyamba wekha kudzipanga jaji. Komatu ndine chidakwa, komatu ndine chimadyo, komatu munthu ne ndusokoneza mabanja ayene, komatu munthu ne ndusintha amuna. Uli wekha ukayamba kudzinena zimene zija ndi kumampempha Ambuye, ndithudi udzayimba nawo mawu aja Ambuye Yesu onena kuti zimenezo zikadzayamba kuchitika m'moyo mwanu, mudzayimirire chifukwa chipulumutso chanu chili pafupi. Uli ndi tsoka iwe Betsaida, uli ndi tsoka iwe Chorazini, uli ndi tsoka iwe Kaperenawo, chifukwa zazikulu zimene zikadachitikira mwa iwe zikadachitikira ku Tiro ndi ku Sidoni, bwezi anthu ake atalapa ndi kutembenuka mtima. Mulungu amatichitira zazikulu kuti nafenso tikachitire ena zabwino. Mulungu amatichiritsa kuti tikachiritse ena. Mulungu amatitonthoza kuti tikatonthoze ena. Mulungu adatipatsa chuma kuti tikatsanyulire ena. Mulungu adatikhululukira kuti nafenso tikakhululukire ena. Mulungu adatipatsa nzeru kuti tikathandize ena nawonso kuzindikira choona. Tsoka lathu monga mizinda ikutchulidwayi, Mulungu akatichiritsa ife timafuna kudwalitsa ena. Mulungu akatitonthoza ife timafuna kuliritsa ena. Mulungu akatikhululukira ife timaumira mtima ena. Timakangwira pa khosi ngati wantchitoja adamukhululukira 1000 iye nkupita kwa nzake amene anali naye kandrama kochepa nkupaneta ufune usafune ubweza. Mulungu amatichitira zabwino. Mulungu amatipatsa mtendere kuti ena akalandirenso mtendere kuchokera ku zabwino zimene tidalandira. Koma chifukwa cha mbewu ya Chorazini, Betsaida ndi Kaperenawo imene tidayigwiritsitsa, timafuna ife tikalandira zabwino ena alandire zoyipa. Ngakhale mmapemphero athu timafuna ine ndilandire promotion, awo alandire demotion. Banja lathu lilandire mphatso zabwino, banja lawo lisalandire. Awo musembe wawo aziyaluka, awo musembe wawo zisamayendere, ine zanga ndezi zindendera. Ndiye chimwemwetsaya chonchi. Ayi, ngati maganizo athu ndi amenewo, Ambuye lero akuti uli ndi tsoka iwe Betsaida, uli ndi tsoka iwe Chorazini, uli ndi tsoka iwe Kaperenawo. Koma monga ndanenera tichotse mayina a mizinda imeneyi tiyikepo mayina athu omwe. Ndipo potsirizira Yesu akuyidzudzula midzi imeneyi. Sikuti midzi imeneyi akuyidzudzula chifukwa chonena kuti idantukwana Ambuye, ayi, kapena idatenga miyala kuti imugende, ayi, kapena kuti midzi imeneyi imapha aneneri, ayi. Chimene midzi imeneyi idachita chimene akuyidzudzula ndi chani? Ndi chimene inu ndi ine timachita. Amanena kuti the sin of indifference. Sinakhudzike. Paja pa chivumbulutso adanena kuti chifukwa choti sindinotentha, kapena ozizira,
ine ndidzakulavulani. Muli chabe pachikatikati. Ambiri tili pamenepa, tili pachikatikati. Anthu akatiyang'ana amanena kuti sikuti mchikhristu chathu timachita onjezera magiya, ayi. Komanso sikuti za dziko timachita onjezera magiya. Nde Mulungu akunena kuti the sin of indifference ndi tchimo limene limapha koposa kuzunza. Tikaliyang'ana dziko lapansi pano, ambiri tili pamenepo ponena kuti sititekeseka ndi zimene zikuchitika. Tidangoyima pakatikati. Nde tikayima pakatikati ndikuonjezera ndi zija anena zija posamagwiritsa ntchito zabwino zimene tidalandira monga midzija, nde kuonongeka kwake kumakhala kwakukulu. Joseph Nkasa adayimba nyimbo ina yake amati zolembalemba. Nde mkatikati mwa nyimbo amati anzanu ena adachita mwano posamuka, akuti adazula minga kukayunjika pa mjigo. Mbewu kudimba adakapoperako poison. Kunali chingongole kukalabu adathawitsa. Nde kumapeto amadzati adayiwala kuti chouluka chidzatera. Ambiri chifukwa cha pamene tayima lero timachita zimene amanena Nkasa mu nyimbo imeneyi. Tidazula minga timakayunjika pa mjigo, kudimba timakapopera poison kuti amene adi aone mbwadza. Mulungu akandidalitsa lero chifukwa cha pamene ndayima, timaona ngati aliyense amene akutidzudzula amene sali mbali yathu. Timaona ngati aliyense amene sakutiombera m'manja amene sali mbali yathu. Timaona ngati aliyense amene sakutivomereza zimene tikukamba amene ndi mdani wathu. Tili ndi tsoka ngati Chorazin, ngati Betsaida, ngati Kaperenawo. Koma ubwino wake ngwakuti chauta Mulungu wathu amatipatsa mpata tsiku ndi tsiku. Ndipo monga ndanenera poyamba, tsiku la lero mu mpingo timalemekezanso mwapadera amayi Maria aku Carmel amene adamuonekera pa tsiku ngati ili zaka zapitanso kwa wansembe wina dzina lake Simon Stock. Anzathu achipani cha Macarmelite ndi tsiku lawo ndithu lalikulu kwambiri. Ndipo kwa Simon Stock atamuonekera akuti adampatsa scapula ndi kaja kamene kamavalidwa m'khosi kaja. Ena takhala tikufunsa mwachidule kwambiri, ovala scapula amakhala akunena kuti ine ndimadalira uneneri komanso chithandizo cha amayi Maria. Ndipo pamene timvala scapula imene timapemphedwa tsopano zinthu zitatu. Choyambirira timakhala tikupereka uthenga kuti ine ndine mwana wa amayi Maria, ine I belong to the Blessed Virgin Mary. Chachiwiri nchonena kuti ndimakhulupirira uneneri wa amayi Maria, I trust in the devotions to the Blessed Virgin Mary. Koma choposaposa ndiye kuti kunena kuti ineyo ndizitsatira the humility and chastity and prayer that the Blessed Virgin Mary lived. Kuti pamene ndavala scapula imene poyambirira ndiye kuti ndizatsatira amayi Maria nkudzichepetsa kwawo, nkudzisunga kwawo komanso moyo wawo amapemphero. Choncho kukhala kudzitsutsa kumavala scapula ja kungovaliramo usali munthu odzichepetsa, usali munthu okonda mapemphero, usali munthu amene ukukhala onena kuti amayi Maria ndimakudalirani. Inu lero ine lero tikamva mawawa tisaumitse mitima yathu monga ku Meriba ndi ku Masakucha. Koma monga tinenera pano patiyankhule na Ambuye, tikamva mawu ake titsegule mitima yathu. Tonse limodzi ndikufuula kuti tiyankhule na Ambuye pakuti ife atumiki anu tili kumva. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.